No tšau, minu arust see on jumala normaalne, kui sa hakkad hauli tegema, tuleb mingi suvaline kärbestuppa. No ala tahab alati olla mingisugune spetsialist siin, siis ma arvan, et ta on ka varsti platsis. Aga natuke energiat ei tee paha. Tänane põhihaul, ehk siis mis tänane, ma teen seda esimest korda, ma ei ole sellist pulli parem teinud. Et avame pakke koos teiega. Alora Estonia on siis selline vahva e-pood, mida peab üks väga-väga ilus ja tore naine ja ema. Te saate teda toetada tema väikest small businessi. Näete. Thank you. Et alati on tore, kui te toetate kellegi oma siin Eesti inimese tegevust. Nii. Siin on selline seelik. Ma kohe näitan teile. No nii, ma näitan teile seda seelikut. See seelik on siis siin. Ja ma kunagi panen seda ka selga, siin näete seljas ka. Et see tundub väga-väga lahe. Võtame järgmise asja. No seda ma juba näen, mis see on. See on selline glitterjakk. Minu arust. Jep, ongi. Ma nägin just Instagramis mingit lehte, kus mingi mees oli ja ütles, et ära oota oma special teid, et kanda glitterit. Ja ma ütleks sama, et siin Eestis on nagu nii selline suht kola elmine, et nagu vainat. Nii ma kohe vaatan, kus see on. Nii, kimono laikega. Kimono 32.50. See on lahe, sellega ma hakkan kindlasti käima. Vaata, kui pikk see on. Ups, väga lahas, väga kiht. Nii, ja siis annasin midagi veel. Siis on mul selline top. See on Lissimo top. Tõenu, kus see tehtud on. See on tehtud Itaalias. Ja mul on ühed püksid ka, mis on Made in Paris. Ja ma vaatan kohe, kus nad on, ma näitan teile. See top on väga nunnu seljas. Ja siin juba on see rinnakas sees, nii et siia pole vaja midagi panna. Nii armsed käejäljed on siin. Käed hoiavad. See on väga nunnu. Ma kohe otsin seda topi. Mul on ka tegelikult, näitan korra ära, mul on ka see bluus. See cut-out bluus. See on üsna veniv. Ja see on 14.50 ainult. See on see stretch top Lilit 13.50. Ma siin teen kaamera ja telefoniga võidu. Ja vaatan, kui parem on. Siis mul on see nahkseelik. Väga laheda lõhikuga. Malabei. See on väga lahe seelik. Ma panen siia ka kohe jooksma selle pildi. Mul on väga äge shoot sellega. Ja mul on üks väga lahe see mantel ka. Siis ma praegu tõin selle oma kapist. Ja ma ei tea, miks ma seda reisile kaasa ei võtnud. See on lihtsalt nii äge. Aga ma lihtsalt unustasin. Võt. Aga suvi on veres, nii et no problemus. Siis on selline nunnu kleidikene. See on tehtud Itaalias. Ja see on ka päris ilus kleidikene. Ja selline mõnus stretch venib, ei paista läbi. Siis need püksid, mis mul on juba miljon trillion korda pestud ja kuivatist läbi käinud. Praegu nad on kuivatist tulnud. Panen nad ilusasti kokku. Kapistame see välja. Need on siis Pariisist, Alora Estonia e-poest muidugi. Ja mulle meeldib, et nad siuksed on, et ei pea panema oma riideid kuivatisse, kui teile ei meeldi. Minule meeldib ja see on uskumatu, et nad ei tõmmad kokku. Ja püsivad jalas jumala mõnusad, nad on pehmed. Ei ole siuksed vastikud, kanged, et mega ilusad. Kes armastab triikida, triikiga. Minule meeldib kuivatist kuumane välja võtta. Ja siis on mul selline kokobluus.
see maitseb ka oversized . Mulle väga meeldib see . Ja see ongi lahe , et sa paned ta natukene püksi võib-olla , võtad välja või kannad seda selle seelikuga . Ma kohe näitan neile siis seda nahkjakki ka . Nahar on saabunud . Nala on siia pulti saabunud . Ja siis me oleme kaadris . See on väga selline paha tüdruku stiilis . nii , selline on see mantel . väga-väga lahe mantel . nii , ma näitan teile korraks seda toppi . et täitsa ilus teine . ei oska kohe midagi öelda  kobiseda . ja siia võid oma selle limonokese peale panna ja siia alla läheb ükskõik milline teksajuppi seelik